Eh, Lunadi masuak aia dek Arman ni, leh. Baa den ka bajak lagi, ah. Sampai ikan ni. Iyolah. Tu itu, eh. Eh, sampai malam tadi, meh. Aia ketek lah masuak, eh. Dah, bialah pindah den sawah Tek Las dulu ni. Ah, bialah takonang tago kan, tago bajak sawah Tek Las, takonang tago kan. Pindah masih untuk ni. Eh, cak pindah kan ni. Wah, bia bagayu tago lu. Bagayu mah. Hah? Dah, silo deh. Kemek lah. Oh, lagi. Panjang. Oh, oh, karajo. Masih jadi. Tenangnya dalam hati. Tele kan ni mau gaji. Eh, Cek. Eh, tak. Baa lah sudah sawah? Ah, bu sudah nah tu, Tek, ko sudah masaluluak nah tu. Tu. Ah, kok tanam Tek kini lah bisa, Tek, eh. Lah dapek sudonyo. Ah, yo bialah. Ayo lah awak konang lah situ, Tek, deh. Ayo bialah awak cari tanam tu, ba upah kini juo. Ah, malam lagi. Ayo juo nak dak lombo piti deh. Eh, ndak are, nya ka duduak dangan tu lu. Ah, ndak bitu deh, datang aja lang beko, apo, jopik piti deh, ka rumah deh malam Ah, beko. Jadi jopik malam tu, eh. Ah, ah. Warna teh nya, iyo. Besok dak ado deh. Yo, nak caliak sawah deh, pon. Jadi, dulu, bela nak caliak sawah tu. Ah, iyo. Yo, nya duduak merokok tu lu. Iyo, iyo. Tek Las! Tek Las, oi, Tek Las. Ka mano? Eh, Dewi. Iyo, ka mano? Baliak mancaliak sawah, ha, urang sawah, bilo sudah sikeknyo mancari urang tanam. Eh, ah, tu, ba? Tu, ba, bisa Dewi apo? Eh, ndak dapek deh, Tek Las. Kalau awak ndak ka dapek deh ni, Las, tapi cubolah cari si Pul dulu, kok lai dapek, ari sapakan ge ndak dapek awak deh. Mungkin ari ko kini lai di rumah nyo ge. Lai pasti gak? Ah, lai nyo deh. Ah, iyolah, pulang dulu yo. Yo. Pul. Pul. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Tek Las. Ya. Tumben Tek kamari? Oh, ado paralu, si Pul. Ado paralu penting bana, raso mah, kan? Ah, iyo. Yo, ah, penting. Bawa duduak, Tek, ah. Ah, lamak iyo, carito, ah, sanak. Iyo, iyo. Ko duduak, Tek, ah. Sadang ngapo, Tek? Sadang melok-melok apo, Tek, ah, kursi? Tu, lah masak. Alun lah, Tek. Eh. Ah, tujuan Tek ko. Tumben lo Tek ka rumah awak sini. Iyo. Anak. Awak ado penting, Ipul. Ah, penting, Tek. Tu, Tek tumben. Kecek, si Dewi tan ang pandai batanam. Batanam ah, Tek? Batanam padi. Ah, iyo lai pandai. Eh, lah, ka batanam lai pandai, Tek. Ah, iyo kini ari juo, ari lai pagi, Bu. Eh, lai pagi, Tek, ah. Ah. Tu, ba, awak sorang tu baduo? Ah, tu sorang lah, kok ambo kawan. Alah. Ah, bitu ndak, ah, bia awak cari kawan dulu, ah. Ah, iyo, tanam lah kini ari, ah. Anak, nak den jopik, minum kowa pulang, kopi. Ah, rancak juo. Iyo, kan ni lah jolinyo lah. Tunggu, Tek, lai. Pulang lah, lai lah takosi. Nak minum? Eh, jan minum nang lai. Yo lah, Tek, makasih, Tek, ah. Yo. Sia ka den bawa aja, eh? Kok sorang lamo sudah. Sabar tu, eh. Ah, dicoliak lah kawan ni muko tu lah. Kok ado nampak kan? Apolah. Sajuak leh. Eh, ko ngoleh-ngoleh siko takolok juo dek nyo ke. Jangek lah. Mano dong bawa cudi. Pucuak ubi, pucuak karambia, jo makan. Assalamualaikum. Op. Wah. Lo mak duduak isi kini meh. Iko ari angek nanyo, Kang. Bodoh dia. Di ma tadi tu? Bajak sawah Tek Las, mangojon sawahnyo, batanam inyo tu, bakojon tadi ari angek ni. Pas bana tu, Sek. Ah, ado. Tadi Tek Las ka rumah den. Ah, tu? Manyuruah untuak nanam di sawah inyo. Sawah nanamnyo? Iyo. Tu, pailah leh. Sawah sudah ado bajak den nyo. Yo, ndak mungkin den sorang tu. Ma sudah den nyo teh. Tu mancari kawan tu. Eh, pai den ka muko sana tu mancari kawan. Eh, sobok waang di siko, cak waang jo ni ajak lai. Nah, waang lah suik ah, batanam tu ah. Eh, tanam lah pandai den, den. Ndak tu pado baliak lo den surang. Ye, nan pernah den tanam, nan pandai den, Pul. Iyo, ang turunnyo den ko. Hah? Ang turunnyo den ko. Tengok salah den, nak be den lah. Lokasi beko lah pandai surang lah, nak be den deh. Den ndak pandai dah, ha? Ko ado turunnyo den beko. Tu den nunggu mi pun lah. Iyo. Deh. Ya. Lah, ha? Lagi lah, paneh jo, Pul lah. Beko tu masiang lo, ndak sudah ke, sawah Tek Las ke? Alah. Ha. Eh, den ndak pandai doh Pul lah, lewat ke. Yo, ah, turunnyo den. Den lah pandai nyo, se. Tingga mancontohnyo nyo. Iyo, contoh lah dulu. Den ndak pandai den, eh. Ko contoh, eh. Ha, contoh nyo, se. Apo? Ha, ko. Ha, mancucuak-cucuak ka tanah je nyo pandai dong tu. Ha, atur jarak tu, ah. Ha. Ko godang ah, ke? Godang ko nyo kena. Itu godang mano tu, rugi lah, kena. Etong lu. Etong, se. Dua. Dua, dua. Dua. Ma cucuaknyo? Ah, mancucuak kan gampang. Oh, tu. Jan toke lagi, den. Situ lah, ha. Tapi cucuak siko. Des, tu pun punyo den siko. Tapi mun itu tu den contoh. Iyo, situ lah, ha. Oh, siko. Ko den kan dibongi beko kira. Ba cucuak? Ah, kon dia ni, ah, cucuak siko, ha. Ha, tu, ah. Ha, tu. Kan murah je deh. Ha, tu. Ha. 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 Ba, pak asak, Bu. Jan jauah, ah, tu, Cek. Ah, siko, Cek. Ah. Eh, agak bengkok apo lah. Lai ndak ado ke? Mananam ko, padi ko tatanam dalam. Luruih deh. Ndak pernah luruih, mesti tatanam je. Ini ndak luruih, Bos. Ini lubang ni ndak ado ni. Ih, picayo je. Cubo tanam sajo lu. Tanam ah. Oh, lah, minum, minum kawa lu, hei. Apo lah? Minum kawa lu. Minum kawa tu, ah. Ah, minum kawa. Samo. Awi ni dah. Dagek lalu. Pucuk cinto ulam pun tibo. Ah, pas. Bau pitak tu kawa pun tibo. Wah. Oi, ko baa kalian batanam ko? Eh, polo apak ang. Samangga, caliak padi den nah, tu, tu, tu. Caliak. Ndak baa, apo ah, kalian pandai. Eh, tapi cak den bawa pulang dek. Tanam tadi. Tanam. Yo. Nunggu wah tanam, caliak ndak nan rancak lah, baa jadi apo di den lah. Iko lah rancak, Tek. Rugi den dek, belok liak, kalau ndak kalian belok, jumpo upa, jan cek nungko wal, jumpo upa, ndak masuk itu, Tek. Kami lah pon-pon, Tek, alah siang lagi, ya. Pandai kalian mah batanam. Kecek pun pandai, pun. Baa den, Tek. Kecek pun. Tapi kecek. Mananam pandai. Kan pandai mananam. Ini masalah. Weh, Dewi, hoi. Oi, Tek Las. Kaan eh mimbau. Ah. Eh, Tek Las. Ma Tek Las, jadi dapek batanam? Ai, batanam lah, dapek-dapek nyo batanam si Pul deh. Ndak pandai eh, deh. Mangako namo, apo namo deh, kencong-kencong ah. Eh, baturang dak pandai tadi den deh. Eh, mungkin dak pandai kini, dak lamo indak meh. Hah? Lai cek kau. Ah, tu ba kini deh. Penyayo deh nalai. Nungkawa tak deh nagih. Eh, tu deh kau, Tek Las bongi-bongi. Are, ndak apo. Eh, kau no, salabiah na pandainyo kau. Ko Dewi ndak picayo den ka kau lai. Ah, silakan. Sakik dah, meh. Kutuk-kutuk je sorang, eh.